Qhov ntawm no kuj yog qhov uas tau ob hnub i ntuj los nag loj na, ces dej kuj yog tau nyab los li qhov nej pom ntawm no, kuj yog ua sawv daws tej liaj tej teb tau pob thiab tau piam tas li qhov nej pom ntawm no na. Yog thaum nag tu lawm tus dej kuj tsis loj pes tsawg, tiam sis yog thaum los nag lawm no ces nws yeej nyab los ti nkaus tej no na. Cov ntawm no kuj yog ib co cav uas dej tshoob los na, cov no kuj yog ib co cav uas loj loj dej tshoob los li qhov nej pom ntawm no na. Dej kuj tau tshoob los ua rau tej no kuj yog tiaj tas li qhov nej pom ntawm no na. Kuj yog nyob puag saum roob tsom los mus rau hauv tus dej no xwb. Nyob rau ntawm no kuj yog cov niam txiv kwv tij neej tsa uas Hmoob sawv daws cov liaj teb na, cov no kuj yog ib co pob kws, tam sim no cov pob kws kuj tau yog piam tas li qhov nej pom ntawm no lawm. Kuj yog los nag loj loj ces dej kuj yog muab pob kws tshoob tas thiab toj pob kuj tu ntau npaum li no ua rau sawv daws cov pob kws los yog cov nplej kuj yog piam tas li qhov nej pom ntawm no na. Ntsaj ntawm no kuj yog tu piam tas li no lawm, cov pob kws no kuj yog txhub av tas li na. Qhov nej pom tu ib zaj ntawm no mus rau puag tim cov xyoob tim no ces kuj yog tu li no lawm na. Ces kuj yog nyob rau saum roob tsom los mus xwb. Tus dej no yog thaum loj tuaj lawm kuj yog txaus ntshai kawg nkaus li na. Kuj tsis muaj tib neeg yuav hla dhau li, kuj yog ib qho uas txaus ntshai kawg nkaus li. Qhov no kuj yog nyob rau nram zaj qab dej na, nyob rau nram zaj qab dej los kuj tau pob ntau kawg nkaus ua rau sawv daws cov pob kws kuj yog raug dej muab tshoob tas lawm na. Cov pob kws kuj yog loj thiab zoo nkauj, kuj yog khuv xim kawg nkaus li, kuj yog dej muab tshoob tag li qhov nej pom ntawm no lawm. Kuj yog ib qho uas txaus ntshai tiag tiag li na, cov dej no thaum me kuj tsis luaj twg tab sis yog thaum loj lawm kuj yog ib qho uas txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Nyob puag saum roob, nyob rau saum roob tsom los mus rau kwj ha xwb ces deb npaum li no na. Thaum rub los lawm thiab muaj ntsis tshee. Qhov no kuj yog nyob rau nram qab deg. Ntawm no kuj yog ib txoj kev uas sawv daws yuav tuaj mus ua liaj ua teb los yog rov los mus tsev na. Tam sim no ces kuj yog kev tu tas choj tu tas, cov mus teb los yeej los tsis tau lawm, ho cov uas yuav tuaj mus teb los yeej tuaj mus tsis tau li na, kuj yog ib qho uas txaus ntshai kawg. Thaum dej nyab los mus ces yeej nyab tau tej yav cav loj loj li qhov nej pom ntawm no, tej no ces dej yeej nyab tas li na. Qhov ntawm no kuj yog ib lub chaw, ib lub zeeg tiaj uas lawv cog pob kws, dej kuj muab nyab tag li qhov nej pom ntawm no, zaum no kuj tiaj tiaj li no lawm xwb, kuj tsis muaj pob kws hauv lawm. Vim yog dej muab nyab tas, ho tej yav cav loj loj li no los dej yeej muaj peev xwm tshoob tau los na. Qhov no kuj yog ib yav cav loj loj uas dej tshoob los. Qhov ntawm no kuj yog ib qho uas dav kawg nkaus, thaum dej tshoob los lawm dej kuj tsis yog me kiag li na, sawv daws yeej yog hla tsis tau li. Ntawm no kuj yog txoj kev na. Txoj kev no kuj yog ib txoj kev loj thiab tus choj kuj yog ib tus choj loj kawg na, thaum dej los muab choj ua tu tas lawm ces nws kuj dav npaum li no lawm, sawv daws kuj yog hla tsis tau li na. Tshuav tus choj nyob rau puag tom plawv dej lawm xwb. Nws kuj tu tob npaum li qhov ntawm no na. Tob tiag tiag li na, tam sim no ces yeej yog hla tsis tau li lawm. Cov mus rau sab tid ces yeej los tsis tau li na. Thaum nag tu lawm tus dej kuj yog me me li qhov nej pom no xwb. Thaum los nag lawm kuj yog ib qho uas loj thiab txaus ntshai, tsis muaj peev xwm uas yuav hla dhau li na. Tus tim no kuj yog tab tom tuaj mus kho kev. Txoj kev ces yeej yog piam tas li qhov nej pom ntawm no lawm na. Yuav coj nej mus saib hais tias Kob nag no los ua rau sawv daws cov liaj teb, cov qoob loo puas tas ntau npaum li cas. Zaum no kuj yog ib zaug uas dej nyab loj tshaj plaws li na, ua rau sawv daws tej pob kws tej nplej ces pais tas li lawm na. Dej kuj tshoob tau cov cav uas loj loj li no los rau hauv Hmoob tej liaj tej teb thiab. Qhov no kuj yog ib qho uas txaus ntshai tiag tiag, qhia tau hais tias zaum no lub ntuj kuj yog txawv kawg nkaus li, txawv kawg nkaus li lawm na. Yog tau los nag lawm ces sawv daws yeej los hla tsis dhau li lawm. Tej xyoob tej ntoo loj npaum li no los nws yeej muaj peev xwm uas tshoob tau los li na. Thaum tus dej me tus dej kuj nyob rau puag tim cov uas hav xyoob tim no xwb na, tiam sis thaum tus dej loj los mus ces yeej los ti nkaus ntawm tej uas nej pom tau hais tias nws tiaj tiaj li ntawm no puav leej yog dej muab tshoob tas. Qhov no kuj yog Hmoob ib daim teb pob kws na. Kuj yog tshoob tau tej yav cav lossis tej tug ntoo loj npaum li no los rau ntawm no thiab. Lawv ib txhia kuj hais tias yog zaj los mus no tab sis kuj tsis paub tseeb hais tias yog zaj los tsis muaj zaj na. Kuj yog los tau ib co cav ntau ntau los nyob pawg lug rau ntawm Hmoob tej teb ntawm no ne. Cav ces ntau npaum li qhov nej pom ntawm no ne. Cav nyob thoob plaws qhov no rau puag pem Hmoob tej teb li na. Nyob rau tom no los yeej muaj ib co cav uas loj tiag tiag li na, cov tom no mus sawv ces yeej txij nkaus xwb pwg li na. Kuj tsis paub hais tias yog dej tshoob qhov twg los ua cas yuav tshoob tau cov cav loj tag npaum no los rau saum Hmoob tej liaj tej teb li na. Qhov ntawm no kuj yog ib daim teb pob kws kuj yog tau tu pob tas, dej kuj muab pob kws tshoob mus tag li qhov nej pom ntawm no lawm na. Kuj yog cov niam txiv pej xeem sawv daws kuj kub siab ua pob kws los mus nyug nyiaj txog thaum kawg dej kuj muab tshoob tas li qhov nej pom ntawm no lawm, kuj yog ib qho uas mob siab kawg nkaus li na. Kuj yog dej loj tiag tiag li, dej kuj tau muab daim teb no tuav pob kws pais tas li na. Kuj yog ib qho uas txaus ntshai kawg nkaus li. Thaum dej loj tuaj lawm dej kuj tau ua sawv daws tej liaj tej teb tu tas piam tas li qhov nej pom ntawm no na. Txoj kev kuj yog tu tas li qhov nej pom ntawm no lawm na. Kev tu tas zaum no yeej mus tsis tau li lawm. Ho nyob rau sab tim no los kev yeej tu tas li na. Kuj yog ib qho uas txaus ntshai kawg nkaus li.